Komo mama, pa mi ta hopi importante pa mi outo ta unu mas safe posibel. Pero esei no ta nifiká ku e no por ta sexy tambe. Ku mi MG ZS Crossover mi tin mas di loke mi mester. Ku su motor 1.5, engine immobilizer, push start button, led lights, su panoramic sunroof ta laga mi sinti mi sexy, classy i su 17 inch mag rims ta dun'e un toke sportief. E ta super espacioso, sea ta pa hiba mi yu na scol, training of un dia cu famia na laman, mi por conta cu mi MG ZS Crossover pa tur ocasion. Un auto safe na un prijs super atractivo. Bel 462 7444 of mail nos na sales@starcuracao.com. Cu mi MG ZS mi tin mas di loke mi mester. Felis anochi y bon bini awe tambe riba un di e plataformanan di Extra pa asina bo sigui por noti ex e edicion di awe djamars prome di november 2022. Nos ta contento cu bo t'ey awe tambe. Mas cu claro nos tin noticianan interesante, entre otro, Dos caso di fraude den corte di cual uno cu placa di sosten den temporada di covid y otro di paga facil. Dos hóben di 21 aña detené pa kaso di asesinato. Mester pone atenshon na nos grandinan. Sentral di sindikatonan di Kòrsou kontentu ku posishon di Kámara di Komèrsio pa ku oumento di suèldo mínimo. Hende ta pèrdè trabou pa motibu di transporte públiko mal reglá. Kasonan di ladronisia di kas ta oumentando. Brandweer mester a duna diferente asistensia a konsekuensia di yobida. Tur esaki i hopi mas. Ami ta Shawn Ignacio i mesora mi ta pasa pa bo ku mas detaye di e notisianan ku nos a kaba di anunsiá pa bo awor. Presidente di Sentral di Sindikato Kòrsou, Edward Sint Jacobs, ta sumamente kontentu ku posishon di Kámara di Komèrsio. E siman aki, Kámara di Komèrsio a duna di konosé ku nan ta bai di akuerdo pa subi suèldo mínimo. Mi kolega Oscar van Dam a papia ku presidente di SSK, Edward Sint Jacobs, ku awe tardi a reuní ku representante di sindikatonan tokante e suèldo mínimo. Kon a bai ku e reunion awe? Bon, awe nos a reuní komo direktiva di SSK. A bai bon. Anto nos a trata tambe sigur e punto di mínimo loon ei. Sí. Nos a papia bastante riba dje, sí. I kiko ta e bosnan a firma un posishon of no? Bon, laga mi bisa asina aki no. Tur aña di nobo SSK ta pro, primer di nos ta aprobá pa subi sueldo mínimo. Dikon? Pasobra Nos sa ku kosto di bida ta subiendo tur aña òf kada bia den aña e kosto di bida ta subi, ta nifiká ku e personanan ku ta trahando i ta kobra sueldo mínimo nan ta birando en todo kaso un poko mas pober pasobra nan no por alkansá pa kumpra tur e merkansianan ku nan tin, ku nan tin mester di dje. Dus den e kuadro ei tur aña di nobo nos ta bringa I nos ta aprobá tambe pa subi e sueldo mínimo. E aña aki sueldo mínimo no a wòrdu oumentá. Nos a lamentá masha hopi mes ku esei. Nos a papia sí den un plataforma tripartit ku minister riba esaki, pero e no a sosodé. Dus e aña aki sí na final aki nos a komprondé ku en todo kaso minister i asta sektornan privá, komersiantenan ta di akuerdo i Pasobra mayoria bia nan ta hasi un tiki ferfelu ora ku ora ku bin ku proposishon pa subi sueldo minimo. Pero den e kuadro aki nos a komprendé ku nan ta di akuerdo i nos ta sumamente kontentu pasobra nos a nos ta bisa nan a kuminsá realisá ku en todo kaso si e personanan ku ta traha keda kobra mesun sueldo i kosto di bida ta subi nan forsa di kompra ta bayendo atras. Nos ta sumamente kontentu ku nan a realisá esaki i ku ta bai kana e trayekto sigur pa loke ta trata e minister di SOE pa kana e trayekto pa subi sueldo mínimo. I for di korte nos kolega Iva Koran tin detaye di un kaso di malversashon di 140 mil florin destiná pa e fondo di sosten den periodo di Covid. Ta trata di un trahadó di SOE ku ta keda akusá. E kaso di malversashon di 140 mil florin destiná pa e fondo di sosten den periodo di Covid. a keda posponé ayera. Ta trata di un kolaborador di e ministerio di SOAW AG di 33 aña ku den periodo di un di desèmber 2020 te ku 31 di yüli 2021 lo a malversá mas di 140 mil florin. Segun e akusashon, e akusado a falsifiká kuenta bankario di 20 siudadano ku den e temporada ei a pèrdè trabou i ku a bin na remarke pa haña sèn. Parse ku el a kambia nan number di e kuenta bankario pa esun di dje. Wes komisario a skucha basta testigu den e kaso aki, pero e akusado a pidi pa skucha mas testigu. Esei tabata motibu ku korte a pidi pa sostené e kaso pa skucha tres otro testigu. Banda di esaki e akusado a kambia tambe di abogado. Mirando tur esakinan, e kaso a keda posponé pa dia 23 di novèmber binidero. Tambe Iva tin detaye di un kaso mas di malversashon di plaka i biaha aki ku plaka di Paga Fásil. Korte a posponé un kaso sivil ku e banko di PSB a entamá kontra di sinku persona. Ta trata aki di sinku trahadó, entre nan trahadó di e banko tambe ku ta enkargá ku e sistema di Paga Fásil. Tur ta keda akusá di a hasi fraude ku e plakanan di Paga Fásil ku mester a keda hibá na banko PSB pero ku nunka a yega. E kaso a keda posponé pa motibu ku dos di e abogadonan no ta na Kòrsou i konsekuentemente no por a hiba defensa di nan kliente. Dia 23 di novèmber e abogadonan lo mester bini huntu pa disidí un fecha nobo pa e kaso. Tur esaki mas i hopi mas den bo matutino mayan di Extra. Ayera nos tabata tin un reportahe tokante parkeerplaats pa hende desabilitá. Alton Paas di Fundashon Alton Paas awe ta indiká ku tin desaroyonan positivo pa ku komportashon pa hendenan ku desabilidat, pero ainda falta informashon. Tin diferente inisiativa pa mehorá aksesibilidat, tambe e parti di parker. Tambe den e lei di tráfiko tin pone ku un hende por hasi uso di un invalide parkeerplaats. Anto pa bo hasi uso di e invalide parkeerplaats, bo ta supos di apliká pa un invalide parkeerkaart. Anto esei ta wòrdu reglá via di kranshi. Ora bo bel kranshi, nan ta bisa bo e servisio no ta disponibel. Pa un of otro motibu, prioridat òf finansas, tambe nos a komprendé ku e mashin pa print e karchi no t'ei pa nan por kuminsá dun'é. Anto e proseso tambe ta ku ora bo pa bo por haña esaki kranshi bo tin ku bai Arbo pa Arbo bo bisa konfirmá ku bèrdat bo mester dje. Pero Arbo ta kobra su tarifa normal di kualke otro servisio ke ta duna ku ta 175 florin. Dus mayoria hende ku tin un desabilidat no ta den posishon pa paga e 175 florin. Den pasado nos tambe a yega di papia ku gobièrnu pa wak si kisas esei por wòrdu supsidiá òf kitá mes di un manera òf otro pa hasié mas fásil. Anto esei tabata un dje kosnan ku tambe pone e proseso wanta pasobra nan kier bai evaluá kiko ta e posibilidatnan pa por hasié mas fásil pa e hende por haña tòg e invalide parkeerkaart. Des tin un par di kos gando pero ku ta wantá pa un òf otro motibu si. Komportashon di hende ta hunga un ròl, pues un kampaña di konsientisashon ta na su lugá. Sí, pasobra banda di e parti di gobièrnu, e parti legislativo ku mester sosodé, komportashon di hende tambe ta un ròl. Pasobra no ta gobièrnu ta para di parkeerplaats, ta hende. Dus bèrdat pa por hasi hende konsiente e e importansia dje parkeerplaats ta sumamente importante, pasobra hende no por imaginá ku si un hende den ròlstul keda parkeer te patras dje parkeerplaats kaminda nan espasio ku ta hanchu sufisiente ke por bafa es ròlstul ke mester kore henter e parkeerplaats bai na entrada e ta kore risiko ku un outo por bèk dal pasobra e no ta mira e hende den ròlstul pasando su tras fásil. Foral si ta un outo haltu. Tin siendo un ehèmpel ku hende nan lo no sa ku un hende ròsel ta kore e risiko ei si e tin kore den henter e parkeerplaats bai na entrada kompará ku si e por a parkeer mas seka di entrada. Bo tin un idea kon e kampaña konsientisashon ei tin ku bai? Bon, no, mi no pensa nunka. Tin diferente idea kreativo ku nos por krea si, ku por trese un impakto pa hasi hende konsiente. Mi ta kòrda kada be kon. Tin un video ku pa basta tempu e tabata hopi konosí mundialmente ku un hende parker un outo robes, anto nan a plak su outo kompletamente ful na un papel blou pa mustra manera eigenlijk bo bo por ta parker akinan. E video esaki ta tin impakto. Des tin diferente kos kreativo ku nos por hasi pa hasi hende konsiente. Anto bèrdat ta algu ku mi ta kere lo aportá den e desaroyo pa yega na un Kòrsou mas aksesibel. E programa Maakt Mogelijk di Hulanda ku ta pone atenshon riba hende grandi tabata na Kòrsou na yüli i tabatin pèrmit pa a graba aki. Via via nan a aserká entre otro Giselle Coffie di Fundashon Nos Grandinan, kende a splika nos ku despues di Covid grandinan a keda e grupo ku ainda no a rekuperá. E programa no a entrevista mi persona so, te parti deplorabel ku no ta bin dilanti, paso te partinan bunita di Kòrsou ta bin dilanti, pero e partinan deplorabel den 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 barionan kaminda grandinan tambe ta biba no ta bin dilanti. Huntu ku esei bo ta haña e parti di kuminda ku nan no tin kuminda, anto nos tin un voedselbank ku tambe a wòrdu entrevistá i ta p'esei ta pidi korektamente pa yuda e grandinan ku un voedselpakket. Esei ta kai spesífikamente bou di voedsel bou di voedselbank ku ta parti pakete di kuminda pasobra Ya, nan tin un kantidat ku nan tin ku duna kada tantu tempu, pero no tin semper esei tampoko, anto grandi nan tin mag di keda ku hamber numa. Ta manera ku ta komo si fuera ku ora bo bira grandi tin ku kastigá bo. Esei asina e a bira awor awor aki ta asina ta. Anto ya komo nos propio hendenan. Mes no ke yuda, anto mi ta papia bruto, ya komo nos propio hendenan mes no ke yuda, nan ta lubida ku nan tambe no ta bai tin posishon mas den futuro, nan tambe ta bai bira grandi indefenso. E ora ei duna otronan chèns ku si ke yuda, anto ku ta si Hulanda tin ku invitá su mes pa bin aden, anto so be it, nos ta tuma nan man abrí paso nos propio hendenan mes no ta yuda. Ta p'esei mes mi ta haña nògmals pa mi terminá e parti aki. Mi ta haña ta na su lugá ku por fin tin un instansha di afó den e kas aki di Hulanda ku por fin a yega Kòrsou pa mira e situashon real. Anto ku por fin e yudansa ta bai bin i por ta asina e ta shake tambe e hendenan ku ta na na timon. Pa nan mira ku bo tin ku hasi algu nu. Bo mester hasi algu awor aki. Pasobra grandinan no meresé bira grandi den tristesa tampoko. E ta un abusu, anto e ta un falta di rèspèt pa hendenan ku a edifiká asina tantu pa nos pais. Segun Sra. Coffey e generashon ku ta biniendo no tin kunes ku nada. Si nos no ser ehèmpel, baka lo hoga na pos. Pero e kos ku ta ku nan no tin un fundashon òf un un nan ta aserká fundashon nos grandinan sigur. Anto ya bo sa bo ta bo ta nan bo ta tende ku algun di nan ta papia na talk show pero talk show ki talk show ta yuda kuné. Talk show ta gewoon un manera di desahogá, pero e ta drenta djaki sali djaya. Pero e trabou realmente mes ku ta sosodé pa grandinan ta Fundashon Nos Grandinan ta hasié. Anto mi ta hopi kontentu ku a bin nèt serka nos, pasobra nos sí a mustra e realidat manera e kos ta. Nos no a bai pinta e kos bunita pasobra e kos no ta bunita. E no ta bunita. Anto, señora Ignacio, mi ta bisa bo heel eerlijk atrobe mi ta bolbe cay den ripiticion. E generacion cu ta biniendo nos tras no tin cunes cu nada. Ta nan ta bay ta den parlamento, ta nan ta bay ta den SVB, ta nan ta bay ta den gobierno mañan cu Dios ke. Si nos no ta un ehempel pa nan awe, dor di duna nos grandinan e trato cu nan merece, baca lo hoga na pos pa nos mañan cu Dios ke. Es mas, Hoe in godsnaam rond mundu ta invertí plaka, ta invertí atenshon, ta invertí servisio ku produkto na grandinan, anto akinan na Kòrsou gewoon nos focus ta riba mucha, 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 mucha. Mucha ta importante, mi tambe tin dos yu, anto nan ta den e temporada di mucha, mi sa ke ta importante, pero muchanan mester di guia. Struktura, Muchanan tin ku bai skol. Esei mucha, esei tin ku hasi ku muchanan. Bo a comprende? Pero hende grandi, eenmaal cu nan yega na e edad di pensioen, esey ta nifica cu nan ta sigui crece na edad, nan no ta come in aanmerking mas pa trabou, nan no ta come in aanmerking mas pa fianza. Dus bo no por duna nan un liña di pisca, bisa nan bay siña pisca, pasobra ta nan a siña nos pisca caba y awor aki cu nan mester di nos, nos ta bandona nan, nos ta laga nan cay, anto gewoon weg mustra nan cu, hey, pasobra bo a bira grandi, Bo ta bo bo ku gewoon tin ku kastigá bo. I pa terminá, Sra. Coffie ta opiná ku nos grandinan no mester kai bou di Ministerio di SOA, sino bou di e Ministerio di Asuntunan General di Promé Minister. Mester stòp e e e e e manera di pensa aki anto kuminsá aktua korektamente ku nos grandinan manera mundu kompleto a bin ta hasi. Esei Kòrsou tin ku hasi. Anto hende grandi pa kuminsá no mester kai bou e ministerio di SOA. Ministerio di SOA ta dil muchu ku pobresa, ku yen kos pareu, famia, hóben, ora ku bo mester di abogadonan prodeo, ora ku bo tin problema ku trabou, ta muchu kos pa e ministerio ei. Manera mundu a kambia i manera grandinan ta kai bou di minister presidente òf bou di presidente di un pais, mi ta haña ku aki na Kòrsou meskos ku na Hulanda grandinan ta kai bou di Mark Rutte, mi ta haña aki na Kòrsou nos grandinan diu kuminsá kai bou di minister president, bon ya, den e kas aki señor Gilmar Pik Pisas. I kambiando di tema nos ta pasa pa mi kolega Tahiana Arroyo ku ta informá nos di un mayor di ku di hóbennan ku a pasa susto awe ora el a yega kas. Bati na porta i e yu no a reakshoná. Nan mester a pidi asistensia pa kibra e porta pa drenta. Algun ratu pasá unidatnan di bombero keda dirigí ku urgensia pa un kompleho di apartamento situá na Heintje Kool. Na nan yegada na e sitio a haña mayornan di un mucha ku tabata basta nervioso. E mayornan a indiká ku nan a yega kas pero no por a habri e porta pa drenta. Tambe nan a indiká ku nan yu lo mester ta paden. E mayornan parse a bati di tur forma pa e yu habri pero sin resultado. Tambe nan a yama pero nada. Nan a drenta pániko pasobra no sa kiko tabata pasando ku e yu parti paden. Na momento ku polisnan i bombero a yega na e sitio, nan mester a kibra e porta pa drenta paden. A konstatá ku e yu tabata drumí. El a kai den un soño profundo. El a drumi lagando e bòshi yabi den e slòt di porta loke a pone ku e mayornan no por a drenta paden. Afortunadamente no tabata nada serio pero sigur un lès pa tantu e yu komo su mayornan. Polis awe mainta a pone man riba dos hoben di 21 aña di edat kendenan ta sospechoso den e kaso di asesinato dia 29 di sèptèmber pasá na Maripampun. Akinan tambe Tahiana tin e detayenan. Relashoná ku e kaso di asesinato ku a tuma lugá dia 29 di sèptèmber último na Pampanostraat ku ta keda na Maripampun, e tim di kasonan di homisidio huntu ku tim di aresto i UST a hasi dos detenshon. Awe mehinta, entre dies pa sinku di mehinta i mitar di seis a hasi detenshon di dos sospechoso. Ta trata di e dos hòmbernan ámbos nasé na Kòrsou di 21 aña di edat. E detenshonnan a tuma lugá den área di Dominguito i Steenmijn. Despues a hasi entrada hudisial na e dos adrèsnan ariba menshoná i tambe na un adrès ku ta keda den Noord Sapaté. Durante entrada hudisial a konfiská un vehíkulo, arma di kandela i vários munishon, telefòn i plaka kèsh. Ta trata di e kaso di asesinato ku a kosta bida di e hòmber Nathaniel Joel Pastor nasé na Kòrsou dia 18 di desèmber 1994. Riba e dia en kuestion polis a haña den Pampanostraat un hòmber drumí riba su lomba i no tabata reakshoná. E tabatin diferente perforashon di bala na su kurpa. Tambe tabata papiá e dia ei di un vehíkulo ku a yega i kuminsá tira riba e víktima. Esaki a purba hui pero no a logra yega muchu leu. E dos sospechosonan detené awe mehinta a keda presentá dilanti un fiskal ousiliar ku a ordená nan enkarselamentu pendiente mas investigashon. E mesora Tahiana ta sigui ku krímennan di impakto haltu ku e siman aki ta mustra riba un oumento di kiebronan den kas. E kasonan konsiderá komo krímen di impakto haltu a subi hopi den e siman tras di lomba. Loke a hala mas atenshon ta e echo ku e kantidat di kiebronan den kas a subi mas ku dòbel. Durante e periodo di 24 pa 30 di òktober último, Polis a registrá i analisá e siguiente aktividatnan kriminal. E kantidat di kasonan di atrako tabata tres, pues igual ku siman pasá. Miéntras ku siman pasá tabatin sero kaso di ladronisia di vehíkulo, esaki a subi ku dos, apesar ku un a keda te na intento. Mayoria di e kasonan tabata durante oranan di anochi i mardugá. Kiebronan den kas sí a subi drástikamente. Siman pasá tabatin shete kaso i e siman aki el a bai te na un kantidat di diesnuebe kaso. Konsekuentemente un oumento di mas ku dòbel kompará ku siman pasá. E kasonan a tuma lugá entre shete or di mehinta pa seis or di atardi. Den mayoria kaso ladronnan a logra kometé e kiebro dor di kibra bentana i tambe porta. E kantidat di kiebronan den negoshi a baha ku un kaso. Siman pasá e tabata tres i e siman aki el a bira dos. Nan a tuma lugá entre nuebe or di mehinta pa diesdos or di mèrdia. Ladronnan a logra kometé e kiebronan dor di kibra porta. E kantidat di kiebronan den i na outo tambe a subi. Siman pasá e kantidat tabata sinku i e siman aki el a subi bira ocho kaso. Nan a tuma lugá entre tres or di mardugá pa nuebe or di mehinta. Kasonan di violensia relashonal tambe a subi. Siman pasá e kantidat tabata tres i e siman aki el a subi ku seis i bira nuebe. Mayoria a tuma lugá entre kuator di atardi pa kuator di mardugá. E investigashonnan hulandes ta mustra ku na Kòrsou tin hende ku ta pèrdè trabou pa motibu di transporte públiko mal reglá. Kolega Oscar van Dam tin e detayenan. Investigashon dor di e instituto hulandes TNO ta mustra ku hende riba nos isla ta pèrdè nan trabou pa motibu ku transporte públiko no ta konfiabel òf ta hopi karu. Esaki ta un di e konklushonnan ku investigadó señora Marieke van der Tuin ta hasi den su rapòrt. El a hasi investigashon pa TNO Nederland, ku ta un organisashon di investigashon independiente. Segun Van der Tuin tin hende na Kòrsou ku tin ku stòp ku nan trabou pasobra transporte públiko no ta garantisá òf nan tin ku paga hopi sèn pa yega na nan destinashon. Den su investigashon e ta papia di mobiliteitsarmoede. Segun TNO esaki ta un tipo di pobresa ku ta konsekuensha di e situashon ku parti di pueblo no tin entrada liber i barata na transporte públiko. I durante e dos dianan tras di loma nos a haña hopi yobida i esaki na su turno a trese bastante asistensia ku brandweer mester a duna, segun Dickmar Oliana, ofishal kuerpo di bombero, ta splika di tur e asistensianan. Bon, bèrdat asina ku e dos dianan aki bèrdat na manera nos tur a bin tuma nota, Kòrsou ta konfrontando ku basta awaseru. Mi mester indiká den e warda di ayera nos a tin un kantidat di sinku palu òf sinku asistensha ku nos a tin ku bai yuda kuné. Kaminda tabata problemanan kaminda palu a kai riba kaminda, blòkia kaminda òf tabata forma opstákulo òf kai riba dak. Enton nos a tin ku asistí esakinan pa aliviá e situashon. Awe meinta den e warda di awe meinta hustu ku a kuminsá for di shedor meinta te ku Awor aki sin kor ku nos a kaba di tuma e lastu updatenan, nos a tin ya un total di dies asistensha kaminda nos a bai ku ta trata netamente e parti di palu. Bo ta tin e post Sterey ku ta bai ku a bai kuater asistensha, Rio Canario a bai kuater, Mundo Nobo. Esei ya eigenlijk nos ta bin mira tambe pasobra bo sa ya di bo eksperensha na momento ku awa tòg bin ta kai un par di dia tras di otro asina ki por ta den e promé dia bo no ta mira e mesora. Pero na momento ku e tera saturá, tòg bo ta bai mira den transkurso di e dianan ku ta sigui. Anto si nos ta ferwagt tambe di e siman aki ku e kantidatnan por bai oumentá. Pa loke ta trata partinan riba via públiko, nan lo por tene den kontakto ku e departamento di DOW ku en prinsipio ta esun enkargá pa aliviá e situashonnan. Mi mester bisa ku nos mes tambe a tuma nota ku tin Personanan namens DOW ku ta hasiendo e trabou ta tin diferente situashonnan ku nan tambe a akshoná pa kuminsá aliviá situashonnan. Pues esei tambe ta tumando lugá. Esei ta p'e parti riba via públiko, pero pa loke ta trata partinan di den kurá di kas di personanan, netamente nos ta konsehá semper bai pa e e doño di e di e kas òf di e tereno. Ta importante pa e mes kuminsá tuma e akshonnan nesesario. Anto buska un kompania ku na momento ke ta mira ku nan pala aki por bai forma un peliger òf ta formando un peliger, promé ke bai bira algu muchu mas grave pa e por akshoná delantá. Si dado kaso bo ta mira ku tòg e palu ta lèn pa bai kai òf ya a kai kaba, n'e momentu ei numa lo por tene den kontakto ku brandweer na nuebe djesun, anto nos ta bin wak e situashon, anto si bèrdat ta. un trabou pa nos ku algu ku ta forma peliger n'e momento ei, nos lo akshoná tambe pa aliviá e situashon. Nos ta kambia di tópiko. Segun Robin Martina di EWT, kada bes mester wak bèk riba e último desaroyo pa sa tokante preisnan ku por lo pronto lo keda subi. Ta pa dia mester wak e desaroyo mundial. Wak, kada bia bo tin ku bai bèk e último último desaroyo. Djabièrnè òf djasabru último akinan, Rusia a a disidí di sali for di lokual nan ta yama e graanakkoord, e akuerdo riba trigo. Esei ta nifiká ku grano, trigo for di Ukrania lo bira skars atrobe. Esei ta bai tin komo konsekuensha ku tur produkto ku ta wòrdu traha di e produkto ei, e basisprodukt ei, pan, pasta i otro tipo di komestibel, lo bai subi den prijs atrobe. Dus, ya, nos, pa lokual ta prijs, ta kada dia nos tin ku wak kiko ta e desaroyo den mundu, pasobra manera bosan sa, tur kos ku nos ta kome òf ku nos ta usa òf konsumí na Kòrsou, 95% nos ta importá. Dus, ta tin desaroyo ku nos ta bisa tabata na fabor di pa e prijs mengua un poko, Pero e ultimo desaroyo ku ta e desishon di Rusia ta pone ku mi ta mi ta mira e asuntu di preis skur. A puntra señor Martina si dado kaso e desaroyonan aki sigui riba e mesun rumbo, lo yega un dia ku lo stòp di importá algun produkto di kual nos a risibí e siguiente kontesta. E posibilidat ei t'ei semper, pero e e henter e asuntu aki a kuminsá kaminda ku e minister a sinti su mes obligá pa hasi algu pa esnan ménos pudiente i pa bo hasi esei bo mester tin un gobièrnu ku ta fuerte finansieramente. Esei ta nos problema, pasobra den eksterior bo ta mira ku na diferente pais lokual nan ta hasi ta nan ta duna e e diferente famianan supsidio. Por ehemplo, si bo tuma un pais manera Hulanda kaminda ku nan a yega 17% na inflashon, nan ta bisa ta duna hende nan sèn pa nan por atendé ku nan kuentanan di energia. Aki na Kòrsou lo tabata ohalá ku nos por hasi esei tambe, gewoon e grupo ku bo ta identifiká ku no por paga su kuenta di energia, su komprasnan di primera nesesidat ku bo por duna nan algu. Anto mi ta kere ku ta den e direkshon ei e gobièrnu tin ku buska e solushon. Nos ta sali for di Kòrsou un ratu. Gobièrnu hulandes ta ordená China pa sera ofisinanan polisial klandestino na Hulanda. Marco Zani Willems, kolega for di Hulanda, tin e detayenan. Gobièrnu chines mester sera su ofisinanan di polis na Hulanda. Esakinan ta ilegal. Asina Minister Hoekstra enkargá ku relashon eksterno ta deklará. Siman pasá a sali na kla ku China tin dos ofisina di polis na Hulanda, un na Amsterdam i un na Rotterdam. Pero China nunka a informá ni pidi gobièrnu hulandes pèrmit pa esaki. Komo tal kuerpo polisial chines lo ta presente i aktuando di forma ilegal den teritorio hulandes. E ofisinanan aki mester sera inmediatamente, asina Minister Hoekstra enkargá ku relashon eksterno ta deklará. E ofisinanan no únikamente ta hasiendo trabou atministrativo konsular, manera por ehèmpel renobashon di un rijbewijs, pero tambe lo ta mantené bista i hasi investigashon posiblemente riba siudadanonan chines di interes pa China. Tin indikashon ku China di e forma aki lo por ta intimidá chinesnan krítiko di e gobièrnu chines aki na Hulanda. Di tur manera ta konfirmá ku nan ta hasiendo trabounan konsular sin outorisashon i esaki ta inaseptabel. Gobièrnu hulandes ta den deliberashon ku otro paisnan oropeo riba e asuntu aki, komo ku tin indikashon ku tin mas di e ofisinanan polisial klandestino aki operando den teritorio oropeo. I manera nos informá bo ayera, Baseball Week e aña aki lo ta grandi. P'esei mes nos tin Hansel Meulens kende ta bai duna tur detaye rondó di e Baseball Week. Alertando pueblo di Kòrsou, nos komunidat kompleto ku Curaçao Baseball Week t'ei atrobe, spesialmente pa nos hóbennan ku ta hunga Little League Baseball entre seis ku 16 aña di edat. Otro siman, djamars, djarason i djaweps. Nos tin nos klínikanan tur afó atrobe. E ta un evento ku mesa ku ta dura henter siman. Nos ta kuminsá ku nos konferensia di prensa djaluna wòrdu na Corendon Hotel ku ta nos un di nos partnernan awor aki komo hotel. Djamars, djarason, djaweps mi a bisa kaba nos tin e klínikanan pa tur e muchanan, tur e kategorianan di edat. Kabesantenan di tim kòrda inskribí bosnan muchanan tur esnan ku ta den tim pa nan no keda for pa e ta mas fásil e dia di e klínikanan mes pa nan por subi vèlt sin niun problema ok. Dus kabesantenan di tim kòrda inskribí e muchanan na sinku 25 kuater seis nuebe nuebe òf na info at curaçaobaseballweek dòt com. Tambe nos lo tin e seminarionan tan gustá pa nos entrenadornan anochi djamars dia ocho i djarason dia nuebe. Tur esakinan lo tuma lugá na Theodore Ballpark. Coachesnan tambe kòrda registrá bosnan mes na e mesun number sinku 25 kuater seis nuebe nuebe òf na info at curaçao baseballweek dòt com ok. Nos ta wara bosan tur. E aña aki nos tin dos evento di di recaudá fondo. Uno ta un home run derby tur afó den Bam Bam Tech Sport Zone aya na Sambil. Karchinan lo ta 45 florin pa entrada i nos lo usa e sistema di HitTrax ku ta e teknologia nobo ku ta bisa bo kon leu, kon duru i ku kua angulo bo ta dal e bala i nos profeshonalnan lo kompetí kontra otro pa wak ken ta gana e kompetensia aki. Lo tin un oportunidat pa pa bo bèt ken ta gana e kompetensia den esnan ku ta partisipá i bo por gana un premio monetario ora ei tambe. I seguidamente djasabra nos lo tin nos torneo di gòlf ku tambe nos ta rekoudá fondo pa nos por sigui adkerí e materialnan ku nos lo parti pa e muchanan tambe durante di e klinikanan. Dus coachesnan i tur e kabesan di team ku a ta inskribí, registrá pa tur hende por partisipá otro siman na Curaçao Baseball Week 2022. Hensley. Otro notisia mas positivo ta ku Kòrsou a haña bishita di otro barku krusero ku ta yega nos porta pa promé biaha. Ta trata di e barku Beyond the Celebrity Cruises. Lushani. Otro barku krusero a bishita Kòrsou pa promé bia. Curaçao Port Authorities a informá ku Kòrsou tabata honrá un bia mas ku un barku krusero ku ta bishita nos isla pa promé bia. Ayera tabata Celebrity Beyond ku a mara pa promé bia na Kòrsou i ta pertenesé na e liña krusero Celebrity Cruises. E barku aki tin un kapasidat di 3200 pasahero krusero i na momentu ku el a bishitá Kòrsou tabatin 2435 pasahero a bordo. E barku tin 299 meter di largura i ta pisa 142,500 bruto ton. Dia 21 di òktober tabata e barku krusero di Norwegian Cruise Line, Norwegian Prima, ku a bishitá Kòrsou pa promé bia. I na e frontera ku México, outoridatnan merikano ta lòs bala di rùber riba venezolanonan ku tabata protestá. Lucinis Merens tin e detayenan di esaki tambe. Outoridatnan merikano ta lòs bala di rùber riba venezolano na frontera ku México. Algun sentenar di venezolano ku tabata protestá na frontera nort di México a keda tirá ku bala di rùber pa agentenan for di banda di Merka, un akshon ku a keda rechasá pa gobièrnu di México. E manifestantenan tabatin bandera grandi di Venezuela i Merka. Nan a kuminsá marcha for di Ciudad Juárez pa Rio Bravo na frontera. Nan a kuminsá krusa e riu i tabata grita, Laga nos drenta! Nos ke traha! Agentenan merikano ku ta patruyá na frontera a lòs bala di rùber riba e venezolanonan. Kansier mehikano a pidi un splikashon di outoridatnan merikano riba e insidente. Vários venezolano ta den kampamentu na Ciudad Juárez ku speransa pa por krusa frontera. Asina ki nos yega na final di e edishon di awe. Kòrda pa mayoria di notisianan aki i hopi mas, bo korant Extra mañan mainta i no lubidá nos sita mañan na e mesun orario riba e mesun plataforma. Tabata un plaser informá bo pasa un felis anochi.